Bang, Hah? Ini nih ada yang lagi viral nih. Apaan tuh dong? Salam dari Binjai yang gebuk-gebukin pohon pisang. Oh, gue pernah lihat ini kemarin. Ya, bantuin ah, gue mau bikin. Yaudah, ntar gue videoin. Oke, siap. Di mana? Yaudah, yuk. Sono no. Oh iya. Wah, pas bet nih, Bang, pohonnya cakep nih. Yang ini dong. Iya, nih Oh. tolongin ya. Iya dah. Oke. Ayo dong mulain. Salam dari Binjai. Apaan tuh? Jurik. Ada. Heh. Oh, jadi begini modelannya yang rusak persemayaman gua. Salam Bijay, salam Bijay. Nih, salam sejahtera dari gua.